datang. Sekali-sekali. Enjoy. Tengoklah suasana di sini. Keterlaluan andai ku memujimu, kamu yang terbaik. Jangan biar ku sendiri, pimpinlah diriku. Ingatkan aku bila terlupa, sedarkan aku bila terleka. Terima kasih teman. Komen. Komen kami juga apa nih mau pergi ke masuk dalam ni, mau tengok apa yang ada dalam. Wih, ini taman pembuang. Temukan aku, insan sebaik kamu.
Jangan, jangan. Turun. Turun. Ayo. Tahan nyari turun dia 1 kilo. Good job. Apa tuh? Mana joki? Habis lah lemaknya kurang. Tuh dapat tengok. Ada Kopi, lintas tu tadi. kopi, berkerang. Tengok tupai. Aku tengok tupai. Yang si Pian naik tu. Pian naik ke bawah. Aku tengok ke atas tu. Tupai. Tupai hitam. Aku situ. Kalau kami cari ni dalam bunga raya warna putih. Ada bunga raya. Itu aku pernah nampak sudah bunga raya warna putih. Doa tadi aku selawat mau anu yang apa tuh tadi apa doa kesehatan apa tiha. Jadi lancar ikut dalam darah. Terus badan sehat, otak cerdas. Badan apa? Go apa Indra tuh? cergas. Intens tuh. Go freedom, go success, go freedom. Freedom, go success, go freedom. Go freedom, go success, go freedom. Go freedom, go success, go freedom. Go success, go freedom. Cekal, tabah, reda. Apa tuh yang mana negara tuh? Coba gara-gara. Mana? Lepas tadi hiking langsung makan. Apa komen? Go freedom, go success, go freedom. Komen. Saya sudah makan roti telur dan siap tapoli. Bagaimana? Kurang dari hiking tadi. Lemak, dua roti telur. Langsung makan lagi. Mami Jadi besok hiking lagi. besok mau pergi bandar. Kebetulan di bandar. Bayar hutang. Ini, ambil lah. Tengah bikin video untuk upload ke channel YouTube. Nantikan sama-sama, oke? Besok mau turun lagi hiking kah? Kenapa? Kompom besok tidak dapat bangun ini Bapak. Apa perasaan selepas hiking? Nampaknya lapar sangat ini. Ini dia punya Hiking 1 km, makan 1 kilo. Kalau hiking 2 km, makan 2 piring. Ini Bapak pukulannya bukan main kaling-kaling. Besok coba lagi di Kebun Cina. Besok kalau ada kedalaman kita coba kebun India. Mana tahu ada. Besok lusa kebun Papua. Itu Papua sana dekat Adonara. Adonara.